rungma je bo ro wo program ongmo. Boro wo tma tma ni tui yo tini nang ro smai tanglai bo ni tui sa sakhnari khe. Bari bari khe kha kaham, khakchangma ya phai ou. Tini 7 January 2024, prothomo bosikta, Ingraji bosokta ni baoh ye joto no kha kaham khakchangma ya phai ou. Besi khe kha kaham khakchangma ya phai ou chini Bru ni jara social media samung tang tongnai rao. Brao tini ro chini je barsik je chini punno gothon, chini Bru Songrongma Mthoh ni committee no je uchih khasnang laiphimo, ta khe je chung committee khaphimo, boro phai ye, brao je social media khe phai mi, ebong chung no je punno sohojogita khemo baoh ye, chung no nangkhruh phai baoh ye, chini mthoh ni pokho theke chung bo chini Bru dopha ni je media samung tang tongnai rao no bari khe kha kaham khakchangma ya phai ou. Tini chini baoh ye ekta oitihasik sal, chini baoh ye ekta mkha tei anma sal, chini Bru dopha ni baoh ye, Bru Songrongma Mthoh ebong bini mdei organization ni, jemon Churdi Mthoh, Broi Mthoh, Juai Mthoh, Kormochari Mthoh, joto chini baoh ye tini chung ekta oitihas ni oitihasik sal, bono chung kha tui nai. Tini ro chung kau salaimo panda wo taoh ro chung aini loge tong ou, chini Bru somaj ni odhipoti totha Bru ni Kaskau, Kaskau ni loge Rai, ebong Rai ni loge Chatia. Chung mosto subhaggo je brao tini ro chini kau salaimo panda wo chini somaj odhipoti rao phai me phaimo ye chung brao no bari khe chini kha kaham, khakchangma ebong khrungma ya phai ou. Loge loge chini Songrongma Mthoh ni chini Rajya Committee ni President, Vice President ebong bibhinno chini post jara tongnai rao, chini AGS theke suru khe ye, Chief Organizing theke suru khe ye, Organizing Secretary theke suru khe ye, Rajya Committee ni chung je tini ro committee gothon kha, bo ekta oitihasik sal. Tini chung ekta gorber sohit samai ou, mosto khathung thung khe samai ou je tini chung 82 jona tui ye ekta Rajya Committee yo chung punno gothon khe ha. Bodei khe ekta chini ekta kaham je committee je rajyo bhittik je chung committee khe mai ha. Boro jara committee yo phainai rao no ang Bru Songrongma Mthoh ni Rajya Committee ni sadharon sompadok hisabe joto no kha kaham khakchangma ya phai ou, ebong brao ni jothesto brao ni cooperation sainai, brao ni kaham khe chung buskang wo samung tanglai man baoh ye, ama Songrongma no khlum ye chung, ama Songrongma chung no asirbad ri nung thou, chung no sahos ri nung thou, chung no shokti ri nung thou, chung no lama phnuh nung thou, abo dei khe ama Songrongma no chung prothome khlum ya phai ou. Tini ni mukho uddesyo ong ha, chini rajyo bhittik je chung committee no uchih khasnang lai phi ha, bo ni baoh ye tini chung ro ekta achouhlai ha, ebong tini chung khub gorber sohit samai ou, prai 200 jona thaoh ya chini protinidhitto chung tini ro sara Tripura ni, bishesh kore Uttor Tripura theke suru khe ye, Jampui theke suru khe ye, Anandabazar theke suru khe ye, ebong bibhinno corner ni, bishesh kore chini Kamalpur sub division theke suru khe ye, jekhane chini Bru tong ou hing pho no chung samai ya, abo dei ma zaga rao ni sida chung phai ye tini ro chung joto thaha khe kau thaha lam thaha khe chung ro chung achouhlai maimo, bo chini gorber bepar. Tini chung sanghatik churanto bhabe chung siddhanto la ha, chung ro chini purbe je chung rajyo sorkar no je 12 dopha dabi chung aro ri timo, abo 12 dopha dabi no punnobar tini chung ro uchih abo no chung review khelai phi ye, abo no chini baoh ye, chini Reang ni baoh ye abo 12 dopha dabi no punno ma khe nai, abo bo khe chung juralu bhabe chini rajyo sorkar no sai ou. Bo ni chini ullekjoggo chung sanai je chini man kau Kaubru, abo no chung no recognize ma khe nai, abo introduce ma khe nai, bo bai kuno chung apos kroi, bo chini man kau, bo man kau no je khe bo no rajyo sorkar chung no recognition ma ri nai, bo ha chini ek number dabi. Dui number dabi, chini je Bru Songrongma Mthoh ni dirgho din ni je chung sai timo, chung je chung no Songrongma puja ni baoh ye, state level Songrongma puja, abo ni baoh ye chung no suti obossoi sorkari bhabe ghosona ma khe nai. Chung no chung gorber sohit samai ou, ADC sorkar chung no suti ghosona ri ha, rajyo sorkar chung no suti ghosona ri ya mani brao sa ou, nrao no chung restricted holiday last day hing chung no lekha ri ou. Chung abo no deny khe ye, ebong sompurno bhabe abo no chung chithi soi ri ha, chung le restricted holiday bai le chung le bo le kuno mote chung le sontusto ya, chung no nischoi chung no purno nini holiday ghosona ma ri nai, purno suti ghosona ma khe nai, are hing chung Chief Minister ni thing yo chung lekha rimo tong ou, ebong chung asa khe ou je chini Tripura rajyo ni sorkar totha Chief Minister chung no kisi din bsing yo chung no sa ou je chung bai kau salai nai, chung appointment saimo tong ou, ebong appointment mai khe chung aboro chung kau salai nai. Tin number kau, PTG je chung no hingmo, bo PTG ni different scheme no jeta tongmo, bibhinno dhoroner je prokolpo unnoyonmulok chini Bru bo ye tongmo, abo no jothajotho bhabe thik thik khe itibachok khe ye chini Bru saka maspai nai, jei sob jaga wo, jei sob para wo chini Bru rao ni thing yo lama kroi, tui kroi, hor kroi, bibhinno rokom je subida kroi, abo no jebo chini rang je PM Jonomon je prokolpo ta nuton khe launch khemo, abo 15 November jeta launch khemo, abo no purapuri bhabe chini Reang thing maspai nai, ebong chung bishesh kore special bhabe chung PTG doptor no sai nai, PTG ni montri no sa nai, ebong urdhoton kortripokho no sanai, chini PTG doptor wo joto post create khemo, joto ta post lanangmo, abo chini Bru no ontoto minimum 90% chung no, chini Bru no mannai, je kuno dopha rao no chini PTG doptor wo niyok ma khe ya, abo ni bo chung tibro protibad khe nai, ebong chung appeal khe nai sorkar ni thing yo chung jate chini PTG doptor ni brouh no, chini bekar rao no, abo brouh no chung no chakri bakri khe man bo ye chung no subida ri nang thung ye. Tasara bibhinno prokolpo jate chini jothajotho bhabe chung no ri nang thou, abo chung sanai. Ebong chini bibhinno sakha songothon rao no, bishesh kore Chudri bthor rao theke suru khe ye, kormochari bthor, broi bthor ebong juain bthor rao no chung kabo nai. Tini jan jani je sakha songothon ni daitto ebong kortobbo, abo no jothajotho bhabe palon khe ye, chini Bru rao bo ye chung ekta sudur prosari chung abo dei khe chung chini samung tanglai man bo ye brao no purno sohojogita kabo khe ou. Je bare loge loge ang sanai, je tini chini ekta chini mane khub khathongma kau, tongthongma kau, Dombur chini tirtho mela, chung ksung waksung chini mma-mpha 14 purush theke chung Dombur wo chini Bru rao tirtho mela hing mani phai ou, ebong chini mma-mpha mchim chini mkri khuisoinglai ou, thapla khuisoinglai ou, abo khetre pho no tini chung khub sotosphurto bhabe chini aro aokchai rao no chung tini 10 jona brao phai ye chung bai jogajog khe phai ha, ebong brao no I card ri ye buskang wo chini brao no madhyome chini aro chung ekta immersion shed ba nini morning house aro chung construction khe man bo ye chung proposal ri ha, ebong PTG doptor no bari khe khakchang khakchangma phai ou, je aro brao 25 lokho rang sanction khe ye, abo rang ta, aboro nouh ta man bo ye brao no boraddo ri ni hing ye, abo bo ye chung chini Bru songrongma mtho ba bini sakha songothon chung ekta matro uddesho chini Bru no bonchito khe khe, nipirito khe khe, nirjatito khe khe, kuno rokom jodi se deprivation khe khe, chung abo no demand khe nai, abo no adai khe nai, bo khetre chung kuno rajniti sathe jorito ya, kuno rajniti bai chung thongma tong ya, chini adorsho, niyom, niti, chini chounghoihmung, naihingmung, uaingsouhmung, goal, motto, ambition, abo no chini Bru bo ye chung sacrifice khe nai, dedicate khe nai, bo chini mukho uddesho, bo tui ye tini chung ekta oitihasik bhabe rajyo sommelon khelai ye chung committee purno gothon khelai ha. Acha, hing khe boro wo yo kta snamo buktui buktui podo tong klái? Prothomoto chini Sorbosri tong ou, rajyo committee ni president ekta post, tarpore general secretary ekta post, bo khe obinno post ongmai ya, ektai no post ma ong nai. Erpore chini soi jona khe chung chini sara Tripura wo chini songothon ni subidarthe chung soi jona vice president, soi jona AGS, mane assistant general secretary, soi jona chief organizing secretary, ebong minimum soi jona chung organizing secretary, tre tre bibhinno rokom culture secretary, organizing secretary, sports and culture ni se abo dei khe committee rao pho chung purno bhabe bano ha, ebong tini sudu tini ya, chung poroborti somoi pho chini committee yo jodi se dorkar ong khe, jodi se kuno interested brouh tong hing khe, chung abo no se inclusion khe nai ba abo no chung songjojon khe ma chini provision tong ou.